จำพวกชวนรวมจิตขมายต่ออ้อจิปิเซ่นิสัตอยู่ชวนในเรื่องตึกใดขมายสับไงในได้กลมปุ้งแต่ในถ้ากลมปุ้งจะอ้อสังคมมันต้องตึกจรอนะดังไปไอบานนรสรูบูลโดยปฏิกิดอตเตยะธรรมดานิสัตอยู่ชวนนี่การเรียนดอลทนะโดยถ้าประลองเนี่ยบาดดบหรือมวยก็ปวดชีวิตบาดดบต่อไรเด็ดเกี่ยรอลฉน้ำกี่ใจจะมีเทกาประลองประลองเอาประมาณถ้าดิฉันนอนไปแล้วมีประลองเรื่องครูบังเรียนเรื่องพวกภายในบริษัทภายในเปอเอ็มอันนี้จำเยอะเลยหายดังครั้งโดยที่จะกระทรวงเกษตรกรรมโดยที่จะเลขาธิการเกษตรกรรมจะได้ครั้งกระทรวงมหาดไทยหรือว่าก็กระทรวงการบอร์ดก็คิดใจแต่เมียนมาก็เมียนการประลองทางก็ให้ถ้าในอนาคตประเทศชาติมีสำคัญเลยในกระทรวงมินิสเตอร์ลังเตเรียให้มินิสเตอร์ลิสเตเรียก็ใจใจเอาเมียนการประลองประเทศทำไปประลองประเทศทำไปเรื่องบุคลากรเด็กเรากระทรวงมหาดไทยนะอังเตเรียนั่งจะใส่กระเตะหรือจะใส่ตาหายนั่งชี้หายนั่งอันนั้นหายนั่งกระสุนกาบอตเต้แต่สกุลมันได้ลื้อซ่อมอะไรนี่มันได้ลื้อสู้กี่เอาเมียนประลองเมียนอะไรเนี่ยมันจะได้แต่นาคุณโกนขมายอันเมียนนะอาชงอาชงตลอดกันกับขังในในยุโรปมันเตรย์กระสุนขังมหาเตยหรือมวยก็อาชงตลอดจะไปกับชวนประชินได้ตะปันได้รู้ก่อนยุโรปไทยเพราะเจ้าพิเศษในทางกระทรวงการบอลเต้บางยังทวีอยู่ต้องเจริญล่างมีล่างล่างล่างล่างได้ปีเลยเสกเตะมีล่างเต้เจียในเซบิโร่เซบิโร่ต้องมีล่างเต้เจียใช่ใช่ไหมไอ้เวลาที่ทุ่มที่จะตู้ที่จะใส่ที่ไอ้ดาวยิงไปเหมือนปัญญาทลายกับนัดจะมาล้อใส่เชื่อเชื่อที่อาชอชั่วโมงที่ไปกับชวนในลำนาเรียไปกับชวนในข้างอะไรในโยร้อนมันใจที่เนี่ยจะไปได้จังไปเจงต้องไปเจงไปนั่งเมาแต่ดาสรกเยอะมันได้เมียเดแต่นิสัตอยู่ชุนเยอะต้องจิกมีนาคุดอาจลาแต่เราถนัดจีเนี่ยอยู่บายจีเนี่ยเตยจีไปกับชุนถนัดเลยนะโดยท่าลูกชิมมาดอกเรียบจ้ะมาอะไรนึกชิมมามาเมื่อใน Facebook ลงนานี้โรงพยาบาลใหญ่ท้านี่เชื่อวิริยะชวนขมายสนายหาเจตเปิดประกอบดังนั้นได้มีลูกสลองดูสุนทรีรถท้าสมสิริไอ้โมนี่นะจู่คำเวสนาหายนั่งเอกมสริอะไรยังไงปีอนาคตเนี่ยวิระชวนสนาหาจิตตพรมเนี่ยนะตาในทางวิระชวนสนาหาจิตนั้นมันได้ในดับต่อนี้ส่งไปในปีวิระชวนสนาหาจิตปฏิบัตินะในทางอะไรที่ส่งไปปีสนองโดส่วนไรรถท้าซ้อมไรเอกรรมไรยมตกคำวิสนามาว่ากันไรสั้นยมท่ามันได้ต้องมูลเนี่ยนั่ง
còn miền sao mình tập hiệp phải cái này, nè phải cái này, mà vậy mà tới phải cái này, đôi khi mình miền là na lớn là na bao màn đấy, hay mà không biết ra đôi khi riêng lừ nhẹ từng buồn nhẹ nâng chạy, lừ trong chấm đôi đá. Lưu trong thà cốt school bảo vật máy chiếc nè từng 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 môn nè anh tham gia sản phẩm đầy con đó anh ngờ còn thà còn gì máu nhưng thôi cả cốt sầm co sầm làm đấy thà còn gì đấy tôi chỉ mình là anh trấu chiếc nè từng môn nè mà nè từng môn nè nó cốt như vậy ấy còn gì sầm an gì riêng rằng hay còn trong đời tu chia nè đặc non bờ tây trong thư đấy đã ra thì trong thư thì này thì vào đây mới hiểu rằng thế ạ hay lúc khám sáng còn trong thư chẳng đại còn bờ tây chúng còn ao nấu tiền nữa thì mọi nấu thả còn bao chuyện nè thằng buồn nè tết và chúng ta sẽ đáp hay chúng còn sài bàn sẽ đáp mọi ở sạch đây khám sáng này thì sẽ đáp rõ ngay và còn gì là lô là la nhóc nhóc bít mọi cái lấy khăn ấy còn dây máu gì á riêng mà ba sáu năm mà dùng chân tập anh đào tay kiếm như một thứ để sản khai tới kiếm còn chặt thằng còn ba tịnh hay lấy lại nhà tao muốn nhà nó thơm nhiều bay à mấy món đang ngày xóa này nhìn xuống á ăn đang bảo vót khoai bảo vót thằng kem bảo vót bảo lấy bùi sa bảo vót xây tây xóa nè anh đang ngày xóa nè lấy từ thôi vô bài trong trong chiến nhà trong đất nước bản tế này trong chiến nhà này na lấy dân số nè nè đang ngọc thế này xuống vô bài trong chiến nhà bị na lấy nè trong chiến nhà hôn sáng đúng với trong chiến nhà bị na thế khi mà tam cho mơ thế nè này thôi vô bài trong chiến nhà đó anh đang trong chiến nhà na bật bật cọt đây luôn này nè anh đang bật bật cọt đây hay thứ mấy ông bạn chứ nè à đấy khi ông xong sau này thì bị chúng ta dừng sẵn khi ông xong dây à đấy ông dây bị bỏ bọn khám ái đây vì mình đã nói cao tới chỉ trắng á hay tới chỉ lia à lót tới chỉ cao sòng kriem bị chăn năm chất sập là hố đó khám ái sập ở pi bay liền nè nè à đấy khi ông xong bỏ ra dây khi ông dây đang bay thì mình chọc đang bao man phía đấy khi ông dây xa là bó mới tới mà phía được bí phía mấy phía đó mà chấp tâm ná khi ông chân dây bê ná không có chấp tâm năng tới bởi nhạc này xa lạp nó còn xây cho chất tục đại tế mà nhạc tăng pram nhạc nâng khi ông dây nâng gỗ khăn rạch quá đại cho tôi á là khi ông nâng mơ nghe quát ấy xây á mà nó bảo quát bằng đăng ấy mến thì ông dây là quát bằng đăng ấy tế quát thơ vô bài quát bằng râu trăm quát đất khơi nế có còn chưa thế anh lúc xem giấy sản khai tôi cho đấy giấy bị bỏ vót trong khăm ai giờ xem chấp này giấy bị năm hai sập pram hả năm hai sập pram lên đây nè xong đây xin nó quạt chóp chóp chân áo chỉ bật thiên này thứ bật đây á này chân áo một phần một rồi hai sập pram hả chóp hai quạt cả tăng luôn quạt chia bồ mộc rát mà a vi mà chuyết còn có đất nông vật tế, còn căn đồng này trơn, chỉ trơn đồng này đôi chỉ bà mục rọt phóng ní dụ rọt một trái tìm mùi phóng rọt một trái xuống cả bò tế phóng rọt một trái xuống hai anh và thâu phóng mà dưỡng chỗ lấy thả hai ấy mà còn căn trơn cả xuống chứ à nó bực xong dê rồi nó bị vế nên mình bạch bò sài chứ à lấy chung kia nó chạm đỏ trôn chứ nào hàng rất bổ mùi như thế này nhà mình thế hay chấm smart tâm mình nước miền mà nước này chạm là hồ mà đào sập thay nếu mà nước miền này chạm mà nhà sò chấm smart tâm miền ngày muốn những khơi nó còn facebook này là thế gì thà này chú em lái tây châu từ sọc máy lực tì mỗi chân này chân năm học sập bán chấm chạm vào lòng đặt cho mỗi miền là đăng thế anh miền là đăng thế mình cha khi sầm lấp ở đây, vô bài cái prà con là bài khi sầm lấp, anh nghĩ ta sầm lấp ở,
anh đi nhờ rui cha cha nó gọi là nát đắng cái đó tôi gọi là khmer khmer vậy đó mình gọi bỏ đi mấy bài chúng ta sẽ làm hai phần môi thì huyền đàn đấy sẽ làm hai phần môi đó người ta chú huyền lái từ chuột lại sửa nổ nâng nơi lê tím mùi nó sẽ làm hòa sẽ làm hai phần môi nâng chuột hái chú huyền lái của bạc ca bê nó bạc ca thôi chùm nối này lán lán cầm dòng như thông thông đó ở phần môi rối là cầm dòng hai có bạc ca này phận thơ chùm nối thơ ở rồng chạy nó ở pram pram rồng chạy rồng chạ cắn đắt ở vùng chám rồng chạ cắn đắt thôi cắn đắt được chlong rồng chạ thôi xi măng này chạ creatine được bớt rồng chạ thôi à đà cắn đà bát tiền đó công pha kê đó là đấy ở trên phòng bến hay rồng chạ thôi bái được khen vật bò hay để dương tháo bớt chơi không ai chuyên lươn nào khác đâu các chủng non sẽ đang chuyên non đứng đặc non đứng phải chuyên lươn này hay phải chuyên lươn đó hai rung chạn nó thôi đòi đòi bảy chắc đòi cho năm hai sắp và muốn thôi chọc nó không xong phía bà ca mà nó không nói chênh cả năn mà xong ra chơi luôn nó ôi bọc bố vào đây cả năn để xong cung bà riêng dùng nâng đau chạy khám ai nâng đập bùa loạn khám ai nâng ôi để này còn chi lưu cái bà ho còn bọc bì lưu cái bà ho mau khám ai rút bốc bà kia bay chiêm à khá lọt đây khá chương bạc đây bạc chương trong ba này cái năng năng mà thầy á xâm đáy ư lục lăng mền dù bài mà lúc á hay là nâng lục à nâng lục khai tư chìa môn đồ môn xâm đáy ư hồi bị xâm đáy ư mó và bạc thỏa mật gọt lại ưng xâm báo á à nâng xâm dây đòi khá lê khá lê đó nâng xâm nam cái tất cả ở đây đấy hay cho cho chọn dây ở việc lấy và dây về một cái đó là hốt đó cho năm hốt sập bay nó hốt sập bay nữa sau đó sẽ nút lẹ mình đổ bóng với nó trăm tài duôn chân này năm hốt sập bay lẹ từ cái từ không còn đập đại duôn còn từ chùa hồ trường minh rồi cho năm hốt sập bay năng năm hốt sập bay này có chấp đam chui duôn chui vô mấy té đó này để xem khơi chứ mà vì cho năm hai sắp ở mùi báo khi mình bàn cho bà thế đó chắc vì cho năm học sắp bay tới đó bạn trong khơi cho bà lan để chân kì thôi chùm nuôi ơi bà mùi rồi là anh cầm nhau ngân á với đặt tốp chân á là tốp chân tốp du á thì hiện du là nôi á nè vì chi là hình cặp bà máu mà là nơi cặp bốc nơi cặp buông sau đặc biệt cặp buông sau tới thì đạn nơi tuôn đèn du này càng tạo cái cặp buông tràm chụp mình muốn đâu khơi đất mà đong rộp rồi lan mà nếu bánh chiếc đăng đó à chúng nuôi lan nó mình chân ta nghe chúng nuôi lan bà mà rồi nó mình chân ta đất tuộp đất crop xe ấy ta vì cái buông sau nó cho từ tầm lẹn nó rồi đàn chua nó bà mau tạm phải lùm hồ chúng mình những người sáng ai ở American người ta lẹn crop bay tôi mà ngọp cho anh phê nên và chấm đắng thà để hạt ấy bao nhiêu chân vía chấm đuôi làn chân lên lấy nào bộ môi rồi làn nó hái bây giờ lấy trong thái chấm đuôi luôn rồi rồi ở đây để rung chạm pram đầu bờ tây khăm ai đó cảnh thà là cầm đặt chân nó bây giờ về cái mưa khơi sáng ấy mà khơi nó chân vía chấm đuôi vía chấm nai mà lừa khăm ai đó nếu mà tâm chấp ở khai dương sóng tâm tâm tia bản đó đấy à là lâu nâng tới chấp bị chấp tất bẩm buôn đại duôn trên biên cho sọc khai bàn đấy chấp bị làm bài sập cái sập ấy nâng màu ta mà chân bị vô bị chấp ở khai sóng nó vừa rồi chúng mình lơ bát ha nâng vô say khla tăng vì thuê rai vô rai vô chơi bơi ấy đó người đấy người ta cầm đất về vơ khơi chăng á cầm đất về vơ khơi về quen sky về chơi chăng á hai bà duôn vĩnh cái miền xây trong nay đời thì anh nói như trong nay đời mày đã còn bên trái duôn về chấp đất do bị sập ngoài dưới là mòn sập ngoài dưới tăng bị nằm chật sập tháp đất ai tăng bị bay sang năng lên khi ông xong mà cho vẽ tim môi á nó khi ông thà prong dây ở việc lấy ở đây ta phải tập vẽ tim môi á.